Rongkhang constituency Chengberi polling under Long-Epi arong Raido Teron achor Kabon Terangpi ningkan kethom honghap hongru keso kelong. Chengberi polling under Long-Epi arong Raido Teron achor Kabon Terangpi honghap hongru keso kelong. Pining an ningkan kethom plengtanglo, ahok keso chelangpek anlo, keso chelang nangji anke chelanglo. Bonsita non ningkan kethom plengdet penta nonpu anta keso keme angthek avepinlang. Hadak kesodet achor Raido Teron pherangke angno nangchethandun ateng ke, keso chelang nangji anke chelanglo lapen keso kachelangji aphanta keduk ajoine, phu keso ajoine, me nangji pu ajoine hem kedo asavet longle do sita chejordet lapen bivo chainong chelong chek ahin do anta chejor-etlo. Bonsita lahai atangka keso chelang-idetlo. Lasi lapu kesodet achor Raido Teron abang non kedobom mate rat chari asong atum aphan lapen ilitum kachinghonnei ning kemenei KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi choningripon. Ahok ningduk meme anpin anlo Kabon Terangpi, pining an ningkan kethom plengtanglo. Lasonsi Kabon Terangpi kesodet ajoine Raido Teron si klemme klemno akam anta alanglisi klemlaplo. Kabon Terangpi adim along pen amat hur un-edet khangjanglo. Lasi bangjok aning keme abangphu abangphi sitame nangrapvek tha pusi Raido Teron pen choningripon. Account number 33070029818, CIF number 86767821663, phone number 7399826940. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report, TK News. Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti ME School alangtum kaselam kasa-oi aputhak Sarihuti arat atum ning kangsamse chepaklang. Jongpon me langhenlo echethe pirthe along, lang jongsi avete monit pen chenglok pirthe along kereng-et marat mareng atum lapen keklim kangjar avo atum do-an lapen langle avete reng un-e lapen lang ajoine si thengpi thengphrang kelir sengsang abolon kedo. Lapuson ahut sorkar pen kipi Jal Jeevan Mission Scheme Sarihuti ME School ahem langtuk mate ringvel bonai ponlo bonta akimi alangtuk kehut nangji adim aban along kasapha phrui mate repairing chot ajoine kamen ui kamen thu pen le kosonsi school asomar atum kejun poma pusi haladak arat atum ningduk chepaklanglo. Hilary Tisso report, TK News. Sarihuti area aphan mane nangtum along kaningje dun halo. The nelitum la Sarihuti ME School along aphan tame government pen, sorkar pen kerap lang jun aphan langtuk nanghutpilo, langtuk nangpilo pusi itum ke mane ning thelo ba chehoklo. Bonta me kehut tang ta akimi kehut ta dolo. Anke akimi kehut adim abang ke, non abang ke, nelitum kethek thulong abang ke, kehut adim, kehut, non akimi kehut adim abang ke bikok si aphrang aban, mane ningkan ko-an pen kehut aring ban si akon abang ladak si ne hiruk prui si, dak si hala kopine Sintex kopine la mukha lang abang fitting thu labangso lang abang si ke akor atum abang ke ke-en thuji. Mune colour vit prui si am jat asi labangso lang ke tera terpik lapen alang le teravik. Pen ardi ding olo kehut aban aban ulo pusi labangso alang pen alang kejun pen dak labangso school along lo charli atum o aphan kinu idak ima pu. Athe kejun ta ning samse lang lo jo alang abang mane alang mimi. Lasi nelitum ta laso alang, laso alangtuk abang ke henlo. Pajoine si kone la government pen nangpipe ning thelo mane akimi longpo, mane lang kimi longpo si itum ta khalo mane me pini abang ke. Aban lo abang si ha lang keter nei akheno lo abang si akon atum abang ke, lasi repairing nang, repairing prui si, lasi nangpajun to ya abang si atum abang klem thurong. Lasi nelitum kamatha abang ke labangso alang abang ke, nelitum tame labangso alang ke henlo pu itum thek lor, pusi itum jin ning samse. Apotsi nelitum aphan jongsi mesen nangji pulote nelitum aphan labangso alang abang ke, alangtuk aban abang ke bikok ra akimi kehut tang adim abang le nangklem pi petang asonte pusi nelitum abang ke Sarihuti arat atum abang ke ning thelo. Athe jongsi ining bak kachungrilo. Jongsi la nangklem pi pulote nelitum Sarihuti arat atum ME School la charli, lo charli atum tame akenhok dukok tahai. Lasi lang kemesenji aphan la komat ajok la contractor tame alanglitum labangso akam abang ke nangklem patang aphan chungrilo. Athe labangso lang kemesenji la lang kimi kehutang adim along abang le nangtum tame keklem labang ringver nangpaklo ra labang le kepatang thu pulote nelitum tame ako kejun aphan tame mesenpo. Lasi nangtum aphan chun la na la contractor aphan chungrilo. Lasi labangso lang abang ke la kehut mi, alangtum kehut mi along le nangpatang abang si nelitum abang chungrilo. Labang abang ke alang na keheno, keheno along repairing hale repairing seta alang keheno tangdak abang nang lo pusi lake mo ok aphan keheno doji pen alang dai terpik. Lasi akimi le nangchepatang pusi contractor aphan chungrilo anvet lo.